En þá að því sem þjóðan hefur beðið eftir, Icesave. Lítið hefur heyrst frá Bretum og Hollendingum síðustu sólarhringana vegna. Já, má sjá. Já, hvað er að vera? Lítið hefur heyrst frá Bretum og Hollendingum síðustu sólarhringa vegna Icesave-þreifinga íslenskra stjórnvalda. Þarna eru þeir, formenn stjórnarandstöðuna býðist til því að verða kallaðir í stjórnarráðið, en í þeirra herbúðum eru menn vondaufur laust. Svavar Halldórsson er hingað kominn. Allt frosið í Icesave. Það er margt sem að bendir til þess, sá bjartsýnistónn að minnsta kosti sem að greina máttu úr stjórnarráðinu fyrir fáeinum dögum, virðist heldur vera dofna. Foringjastjórnar og stjórnarandstöðu hafa ekkert hist síðan á fimmtudaginn til þess að ræða Icesave, en það er búist við því að það verið boðað til fundar á morgun eða hinn. En hvað er menn að gera núna helgina? Fjármálaráðherra hefur setið með sínu fólki til þess að fara yfir málin. Það takist að draga Breta og Hollendinga að samningaborðuna á ný þurfa auðvitað stjórnmálaforingjarnir að setja sér einhvers konar samningsmarkmið. Hvað með Breta og Hollendinga? Treysta þeir Íslendingum í þessu máli? Treysta þeir á að við undast að standa við nýjan samning ef hann tækist? Eftir því sem að við höfum hlerað þá verðist talsvert vanta upp á traustið. Það eru þetta tvisvar búið að skrifa undir samning um ríkisábyrgð á Icesave-skuldinni, þeim fyrri breytti alþingi með fyrirvörunum svo kalluðu og síðan hafnaði forsendin hinum seinni þegar hann var orðin að lögum, þannig að það virðist töluvert vanta upp á þetta traust. Það var talað í gær það að erlenda ríkisstjórnir hefðu boðið fram aðstoð sínum við að reyna að miðla málum hvað er að frétta því máli. Það virðist vera mikið leyndamál hvaða ríkisstjórn nákvæmlega það er sem Íslendingar fengi lið með sér. Íslenskir ráðherrar vilja engu svara. Þetta er þó Evrópuþjóð, gæti verið Bretar, gæti verið Þjóðverjar, þetta gæti verið Frakkar eða hugsanlega Norðmenn. Þetta skýrist allt á næstu dögum. Svavar, takk fyrir þetta í bili.